Riders, good luck, good luck. Ingat kayo dyan, ingat. Ingat kayo sa downhill. Riders coming. Alta size. Alta size. The boxer from Jinsan. Size, last 6 laps. Glenyap from Davao. 6 man. Oh, 6 laps to go. More to go. Dencio. Tira na. Ay, isas na on sa MCB, oh. Tira na. Alta size. Combate. Alta size. Kurbada gamay be, kaya di na mo makita ang mga rider. Sulod-sulod mo gamay sa sidewalk. The boxer from Jinsan. Palta 5, number 9, number 3, number 6, number 10. Mr. Umbak from Panabo, Santo Tomas. Glenyap from Panakan, Davao City. Palta 5. Carmen Umbak. Alta 5. Amber 04, 11. Kali, ang apong migo, ang aoy. Palta 5 siyo. Ang aoy. Alta 5. At ta 4 kon. Palta 4 kon. Atay. Palta 4. Mekaniko, Joey Ganico from Mintal, Bagong Sapatos. Mao na ni daog sa kuana. 4 box. Palta 4. Palta 4. Mr. Diaz, Palta 4. From Carmen, Davao del Norte, Ombak. Palta 4, to, Palta 4. Glenyap. Palta 4, Glenyap. Number. Uy, asay mong number. 03. Last 3 laps. Salotelio. Number 4. Last 3 laps. Last 3. Last 3. Kapit na makuha na ma. Bye. 3. Last 2 laps. Second. Wah si Bangas, kaya ni mo na sa downhill. Unsa day ka? Asa naman tong downhill na to day sa una day? Last 2 laps. Wala overlap na kuya. May na lang, duhan na lang katuyo. Mas kinis mo nila kay bago ni office pag dili pa ang office. Last 2 laps. Ina sa 50 up, kuya kaya. Jun Codilla. Last round. From Panakan, Davao City, number 03. Ngas ay kaulaw ngas. Ikaw, napakay duha ka tuyok. Last lap. Na overlapan man to sa ikon. Yeah. Hello. Kasi may umarin ako. The oldest rider. Yes. 71 years old. Oy. Dawat-dawat na siya. Oy.
Ay, kuha! Ayaw! Alta 4, Dejo! Siyado kayo sa Joel ganito. Sa iyo ang ganyan yung kan. Alta 3, Joel Ganico from Davao City. Bago kay sapatos, wala pa gipaduguan ang sapatos. Mintal, Davao City. Mintal na. Ay, Torelay. Last 3 laps. Palta 3. Boxer, Palta 3. Palta 3. Palta 3 kasi o, anga oy. Kani, overlap na. Joel Ganico from Davao City, last to. Last 3 ka pa sir. Last 2 ka na, Joel Ganico. Champion Joel. Konong ne? Ito. Oh, balay ikakuan siya. Sumot na sa Number, Robin Pilapil, 19. Esther Diaz, last to. Paltados na lang. Kani overlap ni. Puti. Si Ombak. Mr. Dumandan, last to. Linyap, last to. Boxer, last to. Ayaw lagi bungot. Ayaw lagi mo sige sugat-sugat diha sa rider. Last ka na. From Bicol Region. Ganito. Last ko na. 04. Overlap na. Riders coming. Joel Ganico from Davao City. Champion. Takoma ang baba kay masudla naglaro. Oh! 06. Number 6. 06. Round. Second place. Ombak. Second place. 01. Third. 03. Third. Diaz. Ay, overlap na ito. Yan yung overlap ni. Overlap. Napakaisa katuyok. 05. Amber 10. Toto. Port. Glinyap. 07. Oy, pahuway naman. Boxer, 5th place. Uy, bawal na imong ikuan. Apla. Ayan ang tuyo ka. Humana, nanga. Ako kumpare sa Lutilio. Baka nag-first pa siya. Moto akong kumpare sa Lutilio. Di kuha niya akong bike sa una. Naglumba mi, nagkambyo mig bike. Phoenix lagi to. Lipiap. Champion. Ha? Si Dumandan lagi. Overlap na to si Umbak.